За. Нээрээ даа. Базар Базаргуруевай племянник. Борец в красном трико Базаргуруев Абдалан. Представляет команду Агинского района, юноша